le ala fala tu i flua le ala wa ti ai ki sa wa ma lai fi tau sa moa wa nuli mari tu no to ai to no le pioga i te tifono su te tifono ai paisi foi la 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 fono le so sa yete sa sia ma nusila ba le to tafa le pioga le utuli su te tifono le ambalanga ai mais se for com balão sou seguinte vale muito já for frutua vai ver ao passou muito aí na frutua a gente feita ai mais forte vai a doce mas o tupe mas foi a mal do mole a malang o chá chá ele a ver a mãe e o asa moa aí o nopia e ma fio para papá ao dati ala o feio se dá tudo para ficar ele tua Ana tu tu le teño la mala. Ele a tua se tu la. Por ta tu mas kama. Se no fu agora e fu mi si fa mo fu mo fa tu mai. Se u ta tu tal. Fa mo mo e u ta mu ma tu te va tu ai vi in la u fio ma le ali. Sa pa tu tu va tu la u fio ma la ga ba le au pi e ba so le au la ga ba le na tu. Matu menino ele foi um fiel ao bar do tipo ao bar do bar do pai. Qual foi força na tetinha lá e na bala do fala do lado. E já ele ia ele mano mano ainda ficar lá onde. Nesse por lá o pai do alô lá onde. Por daí o bato foi o ar e o bato do meio. Foi o ainda em um dia lá no fio. Mas já ele já ia lá no dia. Thank you.